naran kompletu Idilina Tícia da Costa. Agora daudaun ha'u-nia idade 15 anos. Ha'u hela iha organizasaun AHDMTL. Ha'u moris mai ho kondisaun defisiénsia matan kedas. Maske ha'u labarik ho defisiénsia matan, ha'u mós iha direitu atu asesu ba eskola, ha'u iha direitu atu halimar, no ha'u mós iha direitu atu asesu ba saúde. Ha'u mai iha AHDMTL, ha'u hetan suporta husi ami-nia maluk treinadór sira, hodi fasilita ona ha'u hodi bele lee no hakerek iha letra braille. Ha'u hakerek hela istória hamutuk ho tiu João. Ha'u kontente tebes mai iha AHDMTL hodi aprende letra braille. No letra braille ne'e ajuda tebes ha'u hodi asesu ba iha edukasaun formál. Ha'u kontente tebes tanba ha'u bele hetan ha'u-nia kolega barak, ha'u-nia kolega defisiénsia matan barak. No uluk ha'u iha munisípiu Manufahi ne'ebá, ha'u hanoin katak ha'u mesak mak defisiénsia matan. Ha'u-nia mehi ba aban-bainrua hakarak sai formadora ba letra braille, atu nune'e bele hanorin fila fali ba ha'u-nia maluk ho defisiénsia matan sira ne'ebé ke seidauk hetan formasaun kona-ba iha letra braille. Labarik hotu-hotu iha direitu atu asesu ba edukasaun, ba halimar, atu ema rona sira, maske labarik sira ne'ebé mak moris ho defisiénsia.